عليكم، مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. ان شاء الله يا ربي نديرو la vascularisation. اول حاجة راح نبداو بها c'est la vascularisation artérielle. Bon, la vidéo, je sais pas راح تكون كامل في partie وحده ولا deux parties, donc على حسب. Voilà, on va commencer قلنا par la vascularisation artérielle. Donc la vascularisation artérielle ديال le cerveau ولا ديال ماشي غير le cerveau, même ال cervelet واسمها هادوك داخلين فيها. Donc c'est le système nerveux central. Voilà, le système nerveux central antérieur, non, c'est central parce que ما هنا ما تبعش ليه la moelle. Voilà, نحونا la moelle في الطريق هذا ما كان. Donc par deux systèmes artériels. Donc par deux systèmes artériels. شنو هما les systèmes artériels? Le premier système, c'est le système carotidien interne ou donc le système carotidien interne, et le deuxième système, c'est le système vertébro-basilaire. Donc, نفهمكم كيفاش هذه la différence entre بيناتهم. Donc le système carotidien, c'est les artères carotides internes. Ils vont vasculariser la partie antérieure du cerveau. Et le système vertébro-basilaire راح يجي les deux artères vertébrales. Donc كل واحد حنشوفو منين يجي, l'origine ديالو، كيفاش يعطينا les branches, etc., etc. Et il va vasculariser la partie postérieure. Voilà, la partie postérieure. On va commencer par le système carotidien. D'accord. Donc le système carotidien, on a l'artère carotide interne, mais la veine, pardon, l'artère carotide interne, ماشي تجي وحدها. Donc راح تجي من l'artère carotide commun. Mais عندنا deux زوج les carotides communs, donc عندنا la droite ou la gauche ما عندهمش le même origine. Ok, donc comme vous voyez ici, هاي لك l'aorte، هاي لك l'aorte، ومن بعد l'aorte راح تعطينا quelques branches. ومن بعد هنايا donc هدايا اللي راح يكون, donc هاد la partie droite، هاد la partie gauche, d'accord. Donc la partie droite, ال commun راح يجي من le tronc brachiocéphalique. Donc هدايا c'est le tronc brachiocéphalique اللي حيعطينا زوج حاجات، راح يعطينا la carotide commun droite ويعطينا le sous-claviculaire, d'accord, sous-claviculaire. Par contre كي تجو من الجهة ال gauche راهو جاي directement من l'aorte و le sous-claviculaire gauche راهو تانيك جاي directement من l'aorte. Voilà. ومن بعد كل carotide commun يعطينا deux artères carotidiennes واحد اخرين. Donc عندنا donc l'artère carotide externe, l'artère carotide interne. Voilà وين يكون il va se diviser. Donc في هاد la partie ما راهوش، هاوليك هاو باين. Voilà, ماهوش باين، هاوليك. Donc في هاد la partie لي راهوك مديفيزي، وين راهو تشوفوا من الجهة vraiment, c'est من جهة C4. Donc من جهة C4 il va diviser en deux. هذا la carotide externe, généralement les collatérales تاعها راح vont vasculariser le cou et الاخرى اللي راح تروح dans الفوق. Voilà, donc كاين une petite partie هكذا من برا اللي on va les voir, les collatérales تاعهم. On va نبدلو le schéma قبل ما نروحو la carotide interne. Bon modèle, نحو برك la mandibule باش يبان لنا bien. Donc comme vous voyez ici, هذه هي l'artère carotide externe. Donc voilà, c'est l'artère carotide externe. كيما كنتو تشوفوا عندها هكا des branches راهم خارجين منها، قلت لكم vasculariser le cou، وكاين une petite partie هكا تروح الفوقا la tête. Voilà, on va commencer وحده بوحده. Donc عندنا la première artère. Bon, désolé, donc نسيي نديرها ما حبوش يبانو. Donc هاد l'artère هاد c'est l'artère thyroïdienne supérieure. على بالنا بلي la glande thyroïde مقسمة، شغل عندها la partie antérieure عندها vascularisée par l'artère, bon, pardon, supérieure, l'artère supérieure، عندنا moyenne وعندنا inférieure، درناهم déjà في endocrine. ومن بعد هذيك نروحو، donc نروحو لهاد la partie، نروحو بالعقل بالعقل، pardon، نروحو لهاد l'artère. Donc هاد l'artère, c'est l'artère occipitale. Donc c'est un collatéral تاني تاع، نشوفو هنا راك رايح حتى للدور. Et عندنا ثانيك une autre artère لي تجي هنايا, pardon، هادي c'est l'artère auriculaire postérieure pour l'oreille. شوف شوف يكونوا auriculaire, vestibulaire, هاد الكلمات هادوما généralement يكونوا رايحين l'oreille, d'accord. عندنا تانيك هاد la branche, pardon, ما بيش علاش راهم assez difficile pour les mentionner, mais bon. عندنا l'artère faciale, donc عندنا زوج artères faciales, عندنا واحد منا وواحد منا. Donc les artères faciales تاع pour la face باينين. Et عندنا l'artère temporale superficielle, voilà, هذا هو. Les profonds ان شاء الله راح يجوا la carotide interne. Et عندنا l'artère maxillaire, l'artère maxillaire pour vasculariser le nez وشويه les molaires الفوقانيين, donc les molaires نوع من les dents انا ما تعرفوهمش, donc la partie الفوقانيه. وان شاء الله كي نديرو l'artère trijumeau راح تشوفوا à peu près زعما les molaires هادو كيفاش ils sont vascularisés et cetera. عندنا تانيك l'artère pharyngien ascendant, donc l'artère pharyngien ascendant pour le pharynx bien sûr, هذا alvéolaire. وعندنا les artères, bon, des artères faciales et les artères lingulaires. ما بيش علاش ماهمش جايين, bon, نديرو لكم هذا. Donc هادوما c'est les artères linguales. Donc voilà pour la carotide externe, هذا ما كانوش فيها. دوكا pour la carotide interne راح نديرو شويه le trajet ديالها باش نديرو les branches ديالها. Donc le trajet كيما كنتو تشوفوا قلت لكم من جايه. علاش هنايا نكبرها شويه؟ كاين واحد هاي ليك كاين واحد الثقبه هنايا هاي ليك, voilà, هذيك c'est le canal carotidien interne. Canal carotidien interne وين جاي؟ جاي في la part في l'os temporal. كي نديرو la massif راح نشوفو. Donc تما اللي راح يدخل باش il va vasculariser ال cerveau اللي يكون من الداخل ما عندوش des collatérales في le cou. من بعد وين la part, donc هذه c'est la partie ديالو الاولانيه ولا la partie pétreuse. علاش نقولها la partie pétreuse? Parce que جاي في la genre هذاك le canal هذاك جاي في la partie pétreuse ديال l'os temporal. ومن بعد يمشي, donc voilà, راح يتلاقى ولا راح يجوز على le sinus caverneux. Donc كي نديرو la vascularisation veineuse راح تشوفوا هدايا. نعاودو نولو le schéma ديالنا parce que هو اللي فيه les branches الاخرين كيما شفتو ما فيهش les branches ديال la carotide interne. Bon, pour la carotide interne عندها 5 branches, donc عندنا deux branches principales et trois branches collatérales هكا نقطر شغل هكا زياده. Donc les deux branches principales, c'est l'artère cérébrale antérieure, l'artère cérébrale moyen. Donc نحوسو عليهم وراهم في le schéma. هدايا c'est l'artère cérébrale moyen وال moyenne ولا كيما نعيطولها de Sylvius, Sylvius. وعلاش؟ كيما كنتو تشوفوا تبعوا رايح حتى من هاد la partie, donc حتى لهنا او جايز هكذا من الداخل. Donc هذيك la sillon سميناها sillon de Sylvius ولا تشفاو, donc على بها عطاولو هاد الاسم. Et pour l'antérieur, donc bon, voilà pour l'antérieur. Donc هذا هو l'antérieur, l'artère cérébrale antérieure. عندنا d'autres اللي هو donc l'artère ophtalmique. كيما كنتو تشوفوا شوفوا راهم جايين من هاد le côté, donc l'avant راهم رايحين la globe oculaire ولكن العينين ومجاورها. عندنا l'artère communicante postérieure. L'artère communicante postérieure نشوفو bien في le polygone de Willis. ما نعرفوش شنو هو الدور ديالو؟ هو يربط la carotide interne مع l'artère cérébrale postérieure. Bon, l'artère cérébrale postérieure مش حيكون la carotide, حيكون غير cérébrale antérieure وال moyen. Ok, donc هذا هو ال cérébrale postérieure راح يجي من la tronc basilaire. Et عندنا un autre artère اللي هو l'artère choroïdien antérieur. مبيش هنايا علاش ماهوش يبان vraiment, mais bon, نديرو حيجي من la partie لي مور, donc à peu près on peut dire ici. Non, je sais pas vraiment وين حنديروه. المهم ديروه جاي في من la partie اللي من اللور. Voilà pour les branches. دوكا نروحو le deuxième système اللي هو le système vertébro-basilaire. Au début هضرت لكم على les artères subclavières, donc supérieure et postérieure, pardon, gauche et droit. Donc هادوما واش راح يعطونا؟ Les artères vertébrales. هامليك les artères vertébrales. الا تشفاو كي هضرنا في la rachis, c'est la vidéo bien sûr, راح تشوفوا قلنا بلي ما يجوزوش على le C, نديرو petite révision, ما يجوزوش على le C7, راح يطلعوا directement من الفوق, يحطوا من تحت le C6, pardon, ويبداو يطلعوا على كامل هادوك les trous transverses, les voilà, حتى يلحقوا la tronc cérébral. Donc يلحقوا la tronc cérébrale, les voilà, راح يلصقوا ما بيناتهم وراح يشكلوا لنا le tronc basilaire. الا تشوفوا تانيك في le tronc cérébral, قلنا بلي كاين une petite gouttière هكذا basilaire لي جايه في le pont de tronc cérébral, تما اللي راح يجوز هذا le tronc basilaire. شنو هما les branches اللي راح يمدوهم؟ يعني اللي يكونوا كي هون les artères vertébrales et le tronc تانيك. Donc au début عندنا هادوما اللي راكم تشوفوا, non, pardon, voilà. Bon, هادوما c'est les artères, c'est donc كاين les deux côtés كيما راكم تشوفوا, les deux côtés, donc منا ومنا. Donc هادوما les artères cérébelleuses postéro-inférieures يروحوا pour vasculariser la partie inférieure ديال cervelet, d'accord? Donc قلت لكم حاجه فيها cérébelleux, cérébelleuse, هادوما كامل معناتها راح. وكاين تانيك un artère تاني يمدوه, bon, ماهوش باين هنايا, je sais pas علاش. Donc يجي هكذا, c'est l'artère spinale. Bon, نطلعو الفوق ونكملو. Donc عندنا هذا هادو, donc عندنا هادوما c'est les artères cérébelleuses antéro-inférieures. Bon, الاخرين كانوا postéro-inférieures, donc هادي la antéro-inférieure, donc la partie inférieure ولا la lobe inférieur اللي تشفاو عليها. Donc عندها une partie antérieure والاخرى la partie postérieure رايحه من اللور. Donc شوفوا هادوما les branches راهم مكملين حتى لهنا et les autres هام ليك شوفوا رايحين حتى la partie اللي من اللور, d'accord? هذا مكان. Et في طريقهم تاني عندنا des petites artères courtes هادوما. Donc هادوما vasculariser le tronc cérébral. ومن بعداتك donc في طريقهم بعد راح يمدو تاني des autres branches مع la fin كامل. هادوما les branches راهم جايين من تحت, c'est les artères cérébelleuses supérieures, راح ils vont vasculariser la lobe supérieure ديال cervelet. Et في هاد la partie من بعد في les branches يعني terminales كي يكون نكملو, donc هادوما c'est les artères cérébrales, pardon, cérébrales postérieures, voilà. من بعد مع هادوما شغل هما مع la carotide مع بزاف صوالح راح يشكلوا لنا le polygone à peu près, مانيش حنديرو هكا صح, donc le polygone de Willis. Bon, pour moi ماش نشوفوها هنايا. Bon, هنا مش حيبان لنا bien, حنديرو un schéma باش يكون là le polygone de Willis. هاشي polygone, poly شغل متعدد, شغل عنده هكذا les faces. Donc هو في صح c'est des hexagones, شغل فيه ستة les faces, ماشي ستة les faces, شغل ستة اضلاع كيما نقولوا في الرياضيات. المهم عندنا وين يجي في la partie inférieure ديال ال cervelet, خي شفتوها قبيله كي وريت لكم à peu près جاي من تحت و يجي من جهه la base ديال le crâne, voilà. Bon, من ماش متكون؟ قلت لكم à peu près كيفاش. Donc عندنا les artères, bon, on va changer la couleur باش يبانو mieux. Donc عندنا les premiers هادوما وشنو هما؟ C'est les artères cérébrales antérieures. عبالنا بلي يجو من la carotide interne. وراهي la carotide interne, ها voilà. Donc هادي la carotide interne. وعندنا تانيك entre eux, donc هادوما entre les artères cérébrales antérieures, عندنا une artère communicante antérieure, une artère communicante antérieure اللي تجي هنايا. علاش نقول هكذا communicante؟ Communiquer بين زوج حاجات. عندنا communicante antérieure عندنا وحده برك et les communicantes postérieures عندنا زوج. هادوما اللي يجو ils sont des branches من la carotide interne, قلت لكم تربط ما بينهم وما بين les artères cérébrales postérieures, les voilà. Donc voilà من واش متكون le polygone de Willis. Bon, في طريقه ثانيك يعطينا des rameaux, des artères et cetera. هادوما les rameaux pour vasculariser la chiasma optique, la tronc cérébral. etc. Les noyaux تانيك. Donc voilà. Et عندنا حيعطونا تانيك des artères non hémisphériques. Donc les artères non hémisphériques اللي هما artère cérébrale antérieure, artère cérébrale moyen, artère cérébrale postérieure. هما ils vont vasculariser هذيك bon, le cerveau. هذاك le cerveau va diviser en on va dire des territoires بهذوك les artères. Donc هنايا كيما راكم تشوفوا, donc la partie en jaune تكون les branches ديال l'artère cérébrale moyen et اللي جايه en violet pour les branches ديال l'artère cérébrale antérieure et اللي جايه en vert, c'est vascularisé par des branches de l'artère cérébrale postérieure. Donc راح نديرو le trajet ديالهم وشنو هما les branches. Bon, pour les branches مش حتحفظوهم بزاف, كاين vraiment vraiment بزاف, donc il suffit هكا برك نعرفو كيفاش دايرين وين جاي برك نقدروا نجيبو l'artère هذاك الا تاع اما artère. تبعوا معايا. Je suis très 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 désolée على هاد la qualité ديال l'image, mais c'est la seule image اللي لقيتها تتوالم فيها كلش و تتوالم مع واش راني نهضر. Donc الا حبيتوها plus clair روحوا le précis تلقاوها. Donc عندنا نبداو ب l'artère cérébrale antérieure, le voilà. Voilà كيفاش يجي من راح يبدا. قلنا يبدا من la carotide interne ومن بعد يروح من جهة l'incisure ديال le corps calleux. كيما تشوفوا فوق le corps calleux هذيك l'incisure اللي قلت لكم عليها déjà. اللي تبعتو bien في le cerveau راح تعرفوها. Donc ما راحش بصح يلحق حتى la fin ديالها, راح كيفاش نقولوا غير la partie antérieure و moyen ويحبس. ومن بعد تيك من تما يروح جهة l'incisure callico-marginale, pardon, callico-marginale. Donc يجوز عليها من تما وهنايا راح يعطينا, donc راح يكمل في le bord ديال l'hémisphère et هادوما كامل اللي في طريقو يعطينا des, comment dirais-je, des collatérales. Voilà. Bon, pour les collatérales اللي عنده راح لي le schéma راح نديرو les collatérales ديال l'artère cérébrale moyen antérieur. نعاودو نرسمو. Donc قلنا هادي le trajet ديالو, pardon, هنايا هاد la partie. المهم شنو هما les collatérales ديالو؟ بسم الله. عندنا, pardon, عاود راه, donc عندنا le premier اللي هو l'artère orbitaire. Donc l'artère orbitaire هاوليك باين طريقو وين. La cavité orbitaire, c'est la cavité اللي تكون فيها l'œil, d'accord? ومن بعد عندنا c'est l'artère préfrontale. وين la partie préfrontale وين جايه؟ يعني même هادو les artères حيمدو des autres branches كيما كتشوفوا هنا خارجين وكاين شغل كون نشوفوهم كيما شفنا من قبيله في le schéma شفنا بزاف حاجات ماشي غير هكذا. حنا لازم نعرفوا لي هما les collatérales principaux ولا و باقي ماشي لازم نعرفوهم كاع parce que كاين vraiment بزاف. من بعد عندنا l'artère, voilà, c'est l'artère calloso-marginale اللي حيعطينا des branches تانيك. Et عندنا l'artère terminale, donc هاد la partie ديالو هذا في le trajet ديالو, donc هذيك c'est l'artère terminale. وعندنا تانيك un petit artère اللي يروح يجو من اللور, donc يجي من هاد la partie هذا, c'est une petite branche هكذا اللي عيطوا لها l'artère pré-calleuse postérieure. L'artère pré-calleuse postérieure قلت لكم pré شغل قدام قدام, donc قدام calleux, postérieur من جهه postérieur. هكا تشوفوا على les artères. Donc نروحوا la partie, donc l'artère, pardon, l'artère bon, l'artère cérébrale postérieure, oui. كما كتشوفوا هو تاني c'est une branche terminale, bon, c'est une branche terminale du tronc basilaire qui, bon, يبين يبدا من les pédoncules ويجي طالع يجوز من l'incisure ديال l'hippocampe و من la face interne ديال les lobes temporaux. Donc هاد la lobe كيما كتشوفوا هاد la partie, pardon, donc هاد la partie, c'est la lobe temporale. Donc يجي من هاد la partie ومن بعد يروح من جهه lobe occipital. Ok, voilà. وتانيك وين يخلص؟ يخلص في l'incisure, donc هاوليك يخلص في l'incisure calcarine. Donc قلت لكم شنو l'incisure calcarine. C'est la partie va délimiter le calcarin اللي جاي في, donc c'est le sixième gyrus ديال la lobe occipitale. لازم تشفاو عليهم. Et voilà. وتما حيعطينا l'artère calcarine, d'accord? L'artère calcarine comme petite branche. Donc شوفوا les branches اللي يمدهم. Bon, les branches تاعهم sont très faciles, ما عندوش حفصه كبيره. عندنا l'artère, bon. L'artère temporo-occipitale antérieure, temporo-occipital moyen, temporo-occipital postérieur. Facile كامل هذا هو فيهم. وقلنا عندها c'est l'artère calcarine, voilà, ولا l'artère terminale, parce que هي la branche terminale ديال هاد l'artère. Voilà pour l'artère postérieure. دوك نروحو قلنا درنا l'antérieur, درنا ال postérieur et دوك نروحو لل moyen. Donc voilà, عندنا des petits branches راح يجوا شويه من la partie latérale, parce que على بالكم هذيك c'est la vue médiale ولا la médiale ولا la vue interne. Donc هاد la partie اللي من برا تما اللي حيكون فيها le donc هنايا هذا وشنو هو؟ هذا c'est le sillon de Sylvius, pardon. هذا le sillon الى كي نفتحو شويه هكا هذيك l'artère moyenne راح يجوز لداخل ما راحش يبان لنا la partie منها, mais بصح les branches ديالو يخرجوا من هذيك la sillon ويبداو يتشعبوا من الفوق ومن التحت باش يفاسكيو لنا هاد la partie centrale ديال la face latérale. Voilà. ومن بعد واش راح يعطينا comme des branches? Donc هيعطينا واش يعطينا comme des branches? اول حاجه راح يعطينا l'artère, pardon, راح يعطينا l'artère orbito-frontale جاي ديال la partie orbito-frontale. Donc هذا راه من الجهه اللي من frontale وهذا orbitaire ديال l'artère antérieure. نسيي نلصق لكم العفايس هكذا باش كل حاجه تتسك. ومن بعد عندنا un autre artère هدايا c'est l'artère préfrontale, donc l'artère préfrontale, et عندنا l'artère la sillon du Rolando ولا sillon de Rolando, parce que هايليك la sillon du Rolando راهو يجوز عليه يجوز فيها. عندنا هدايا c'est l'artère pariétale antérieure et l'artère pariétale, ah pardon, ماشي هذا راحو كاع, bon, l'artère pariétale postérieure et l'artère terminale, c'est هدايا, parce que هنايا راه يجي donc l'artère terminale ديما يجي من تحت. ومن تما هنايا عندنا l'artère temporale postérieure et عندنا des petits rameaux يجوا صغيرين هكذا ما يبانوش vraiment من الداخل sillon, c'est des rameaux insulaires. علاش insulaires, pardon? على ديال la lobe insulaire اللي جايه قلنا في هاد la partie في هاد الجهه. Donc des petits rameaux هكذا, ils vont vasculariser هذيك la lobe. Et عندنا l'artère temporale moyen et l'artère temporale antérieure. Voilà pour les artères et les territoires, etc. Bon, les territoires تقدروا تشفاو عليهم بهاد les images. Et voilà pour la vascularisation artérielle.